सर्वेभ्यः व्योम संस्कृतपाठशालायाः कौशलसंवर्धनं संस्कृतव्याकरणं निबन्धलेखनं च इत्यस्य प्रक्रमस्य अद्य 26 पाठः। अद्य वयम् अग्रे इतोपि केषाञ्चन विशेषधातूनां रूपाणि कथं भवन्ति इति पश्यामः। गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोर्मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। गतपाठे वयम् अदादिगणे त्रयाणां धातूनां रूपाणि अधीतवन्तः। शीङ् स्वप्ने इति धातुः आत्मनेपदी शेते शयाते शेरते शेषे शयाथे शेध्वे शये शेवहे शेमहे इति रूपाणि। इङ् अध्ययने इति धातुः स च नित्यम् अधिपूर्वः अर्थात् अधि इति उपसर्गेण सह एव प्रयुज्यते। अधीते अधीयाते अधीयते अधीषे अधीयाथे अधीध्वे अधीये अधीवहे अधीमहे इति रूपाणि भवन्ति। ततः तृतीयगणे जुहोत्यादिगणे ओहाक् त्यागे इति धातुः अपि दृष्टः। जहाति जहितः जहीतः जहति जहासि जहितः जहीथः जहिथ जहीथ जहामि जहिवः जहीवः जहिमः जहीमः इति रूपाणि भवन्ति। किञ्चिदिव अभ्यासं कृत्वा अग्रे गच्छामः। ये वक्तुमिच्छन्ति हस्तम् उन्नयन्तु। अमेय जोशी, प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ। नमस्ते। हाँ, कैन यू श्रूयते। हियर? त्वं शेते त्वं शेते शेते न त्वं त्वं शेषे शेषे उत्तमं। त्वं अधीशे त्वं अधीशे त्वं जहासि जहासि उत्तमं। त्वं शेषे त्वं अधीशे. So shing and adhi ing are both atmanepadis. Ha dhatu is a parasmaipadi. So sheshe adhishe jahasi uttamam. Geeta Sridhar. नमस्कारः भगिनी। हाँ, अहं शये अहम शये अहं अधीये अधीये उत्तमम्। अहं जहामि जहामि। अहम शये अहम अधीये अहम जहामि। सम्यक्। अनुराधा धन्यवादः। एसएल। नमस्ते। हाँ, सर्वे शेरते सम्यक्। सर्वे अधीयते सर्वे जहति जहति। सो सर्वे शेरते सर्वे अधीयते सर्वे जहति। उत्तमं। मीना नमस्ते भगिनी। हाँ, सा शेते सा शेते सा शयाते सॉरी सा अधीयाते सा एकवचनमेव।
सा अधीते अधीते सम्यक् सा अधीते सा जुहाति सा जहाति जहाति सम्यक् सा शेते सा अधीते सा जहाति संजना कुलकर्णी नमस्ते भगिनी, क्षम्यतां पूर्णिमा अस्मि। अस्तु वदतु। वयं वयं शेमहे वयं क्षेमहे वयं अधीमहे सम्यक् वयम् अधीमहे वयं अ, जहीमः जहीमः उत्तमं जहीमः जहीमः सम्यक् इन्द्रा वेङ्कटराम नमस्ते भगिनि। तौ शेते शयाते तौ शयाते तौ शयाते, तौ अधीयाते अधीयाते तौ जहाति जहासि जहाति जहितः जहितः जहीत सम्यक् जहीत जहितः जहीतः ह्रस्वः दीर्घः जहितः उभय जहीतः। सम्यक् धन्यवादः। So, तौ शयाते तौ अधीयाते तौ जहितः जहीतः मालती मुरलीधर यूयं शेद्वे सम्यक् अधीद्वे अधीद्वे जहिथ जहीथ सम्यक् जहिथ जहीथ यूयं शेद्वे यूयम् अधीद्वे यूयं जहित जहिथ जहीथ रोहिणी नमस्ते भगिनी। आवां सेवके आवां अधीवके अधीवहे आवां जहिवः जहीवः जहिवः जहीवः सम्यक् श्यामला युवां नमस्ते भगिनी। युवां युवां शेये युवां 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 1 minute शेवहे नहीं युवां is like tau, that is prathama purusha, just you have to replace with tha. युवां शेषे द्विवचन ओके शेषे शेषे शयाथे शयात् न युवां शयाते शयाथे युवां शयाते युवां अधीयाते अधीयाथे युवां अधी okay sorry युवां wahi and no jahi wahi and jahi wahi no wahi is this is jahi okay and dve will come no? So jahi dve jahi dve is no yuvam no? Tvam yuvam is dvivachana. So jahasi jahitah jahitah
जहीतः जहीतः Yes. Jahitah, jahitah. जहीतः Okay. सॉरी क्षम्यताम् No problem. See, if you see the Prathama Dvivachana, you have tau, Shayate, Adhiyate, Jahitaha, Jahitaha. So everywhere, just using the Mahaprana will give the Madhyama Purusha Dvivachana. So Shayate, Adhiyate, Jahitaha, Jahitaha. Okay. Hemavati. कश्चित् शेते Shete, कश्चित् अधीते Adhite, कश्चित् जहाति Jahati. Shete, Adhite, Jahati. Samyak. We will try a few translations. See, the only way to practice dhatu rupas is to start using them in sentences. Yada vayam vakyarachanam kurmaha tatra tingantarupanam prayogasya prayasaha karaniyah. Sarvadapi प्राथमिकस्तरे कृदन्तप्रयोगः आधिक्येन भवति किन्तु यथा यथा वयं धातुरूपाणाम् अध्ययनं कुर्मः तथा तानि रूपाणि उपयुज्य कथं वाक्यानि रचयितुं शक्यानि इति अस्माभिः प्रयत्नः करणीयः वाक्यरचनाया एव रूपाणि मनसि तिष्ठन्ति प्रीति नमस्कारं महोदय गौ तृणम् अत्ति बहुवचनमस्ति कौस् गावः तृणम् अत्ति अत्त अदन्ति अदन्ति गावः तृणम् अदन्ति और घासम् अदन्ति trina is green grass hay that is dried grass is called ghasa so gavaha ghasam adanti धन्यवादः महोदय Sharada Bhagini Sharada please unmute yourself अहं गीताम् अधीषे aham अधीषे उत्तम पुरुष अहं गीताम् अधीषे शेष मध्यम पुरुष यू त्वम अधीशे अधीये अधीये सम्यक् अहं गीताम् अधीये अहं गीताम् अधीये तत्रापि सामान्यतः वयं किं वदामः पठामि इति वदामः तत्र एतादृश विशिष्टधातूनां प्रयोगेण भाषायाः सौन्दर्यं वर्धते so when we are all these are skills that we are putting you have to put together to compose essays nibandha rachana iti yatra bhavati tatra vakyānām किञ्चित् प्रौढस्तरे रचना कथं करणीया इति चेत् एवं विशिष्टधातुः कथञ्चित् धातुरूपं तु अस्माभिः अधीयत एव अतः तेषां प्रयोगं पठामि इत्यपेक्षया अधीये खादति इत्यपेक्षया अत्ति एतादृश प्रयोगाः अपि अस्माभिः कर्तुं शक्यन्ते वीणा भगिनी नमस्ते भगिनी छात्राः आलस्यं जहति जहति छात्राः आलस्यं जहति उत्तमं सम्यक् उमा सुंदरी Namaste Mani. Do you know the way?
मार्गम भवान त्वं मार्गं जानाति वा जानाति मध्यम प्रयोगे भवान जानाति त्वं जानासि जानासि त्वं वा मार्गं जानासि वा विदधातोः प्रयोगं कुर्मः चेत् विद वेत्थ वेस्मि वेत्सि उत्तमं वेत्थ वेत्सि वेत्थ किं त्वं मार्गं वेत्सि मार्गं वेत्थ और मार्गं वेत्सि वा मार्गं वेत्थ वा सम्यक् धन्यवादः भगिनी कामेश्वरी भगिनी तौ कुत्र अस्ति तौ तौ न यू बोत् अतः त्वं त्वं युवां युवां सम्यक् कुत्र स्तः स्थः युवां कुत्र स्थः असि स्थः स्थ असि स्तः युवां स्थः कुत्र स्तः सम्यक् युवां कुत्र स्थः उत्तमं कण्ठम् उत्तमम् अस्ति चिन्ता नास्ति सरिता भगिनी नमस्ते भगिनी कुम्भकर्णः चिरात् शेते उत्तम चिरम शेते और चिरात शेते सम्यक so chiram is a word used for bahukalam long padma bhagini नमस्ते भगिनी हनुमान् राक्षसं भुङ्क्ते वा भुङ्क्ते भुङ्ग हन्न धातु किल हनुमान् राक्षसां नन्ति हनुमान् एकवचनं हन्ति हनुमान् राक्षसां हन्ति सम्यक् हनुमान् राक्षसान् हन्ति उत्तमं लक्ष्मी भगिनी We learn Upanishads. Vayam Upanishadan adhimahe वयम् अधीमहे उपनिषत् द्वितीय विभक्तौ उपनिषदम् उपनिषदौ उपनिषदन् स्त्रीलिंग शब्दः स्त्रीलिंग उपनिषदाः उपनिषदः सम्यक् वयम् उपनिषदः अधीमहे सम्यक् अरुण कुमार कृपया सेंटेंस पठतु scholars know the self scholars know the self पंडिताः स्वयं जानन्ति सम्यक् पंडिताः विद्वांसः आत्मानं जानन्ति इत्यपि सम्यक् विदुः विदन्ति विदधातोः प्रयोगः क्रियते चेत् विदुः और विदन्ति विद्वांसः आत्मानं विदुः सम्यक् अनन्तलक्ष्मी medicine destroys diseases. औषधं
Rogan, Mm. Rogan, Rogan. हनु धातुः अत्र Hanti. हन्ति औषधं रोगान् हन्ति Rogan, Hanti. और भेषजम is another word. भेषजम रोगान् हन्ति. Hanti. सम्यक्. अग्रे गच्छामः. जुहोत्यादिगणे हा धातुः दृष्टः. अपरः अत्यन्तं प्रसिद्धः धातुः अस्मिन् गणे अस्ति. दा धातुः. डुदाञ् दाने इति धातुः. उभयपदी धातुः. जुहोत्यादिगणे धातोः शप् विकरणः भवति. विकरणस्य लोपे कृते धातोः द्वित्वं भवति. दा इत्यस्य द्वित्वे कृते ददा इति भवति. So it becomes da and da, but there is the first one becomes hrasva. So dada. Now when we take dada and look at the forms of da dhatu, dadati dattah dadati, dadasi dattah dattha, dadami dadvah dadmah. Datte dadate dadate, datse dadathe dadve, dade dadvahe dadmahe iti rupani. So if we look at the patterns katham asti, so ti, si, mi, we've always seen those are special, just like in ha dhatu, jahati, jahasi, jahami. Similarly here dadati, dadasi, dadami. Ti, si, mi ityatra dada ityeva shruyate. Anyatra sarvatra api, other than ti, si, mi, that is the first ekavachana in parasmaipada, everywhere dada ityatra akarasya lopah bhavati. Everywhere else we hear dad. We start with dada, but other than ti, si, mi, everywhere it becomes dad. So dad taha, dad ati, dad te, dad ate, dad ate. So the first step to do is to strip off the akara and then you have the pratyayas. Tatah kim bhavati? Yatra yatra pitavarnena chinhitamasti tatra chartva sandhihi bhavati. So you have dad taha khari pare. When followed by a karkasha vyanjana, there is chartva, so it becomes dattah. Dakarasya sthane takaraha bhavati. Dadati dadtaha, dattaha dad ati dadati, dadasi dattha dattha, dadami dadvaha dadmaha. So sarvatra dad. So dada dad dad, dada dad dad. Atmane pade sarvatrapi dad ityeva bhavati. Dad te datte, dadate dadate, datse dadathe dadve, dade dadvahe dadmahe iti rupani. So if we look at the pratyayas, so ti taha ati, si thaha tha, mi vaha maha, te ate ate, se athe dve, e vahe mahe. Pratyayaha jnatavyaha. Then for ti, si, mi, it is dada. Everywhere else it is dad. That is the pattern for da dhatu. Chartva sandhihi kutra kutra bhavati iti drashtavyam. Okay. Idanim Chitra Shrikant. Okay, I have to tell the rupas. Dudai dane. Dudai dane, juhotyadigane, dudai dane, latlakara, parasmaipada rupani. Lati parasmaipada rupani. Dadati, dadataha, not dadataha. Dadataha becomes dattaha. Dattaha. Dadati, dattaha, dadati. Dadasi, dattaha,
दत्त हम्म ददामि दद्वः दद्मः सम्यक् आत्मनेपदरूपाणि आत्मनेपदरूपाणि दत्ते ददाति हम्म ददाते ददते दत्ते ददते ददाते ददते हम्म and दत्से ददाते दद्वे ददे दद्वहे दद्महे सम्यक् हम्म माता ददाति अथवा हम्म दत्ते अत्र परस्मैपदरूपाणि परस्मैपदरूपाणि अस्ति हम्म माता ददाति हम्म मातरौ दत्तः दत्तः उत्तमं दत्तः मातरः ददति ददति त्वं ददासि हम्म युवां दत्तः दत्तः यूयं दत्त दत्त अहं ददामि हम्म आवां दद्वः हम्म वयं दद्मः उत्तमं सम्यक् पद्मावती भगिनी दाने दुदाङ् दाने दुदाङ् दाने आत्मनेपदरूपाणि दत्ते परस्मैपदरूपाणि अपि वदतु रूपम् उभयं वदतु वदतु ददामि दत्तः ददति ददासि दत्तः दत्ता ददामि दद्वः दद्मः आत्मनेपदरूपाणि दत्ते ददाते ददते दत्से ददाते दद्वे दत्ते ददे दद्वहे दद्महे सम्यक् ददे दद्वहे दद्महे वाक्येषु आत्मनेपदरूपाणि आत्मनेपदं वदामि वणिक् दत्ते दत्ते सम्यक् वणिजौ ददाते ददाते वणिजः ददते ददते त्वं दत्से दत्से युवां ददाथे ददाथे यूयं दद्वे दद्वे अहं ददे ददे आवां दद्वहे दद्वहे वयं दद्महे वयं दद्महे सम्यक् उत्तमं धन्यवादः हा इदानीं सरस्वती भगिनी नमस्ते महोदय जुहोत्यादिगण दा धातु दुदाय दाने परस्मै आत्मनेपदी उभयमपि वक्तुं परस्मैपदी ददाति दत्तः ददति ददासि दत्तः दत्थ ददामि दद्वः दद्मः आत्मनेपदी धातु दा दुदाय दाने दा धातु आत्मनेपदी दत्ते ददाते ददते दत्से ददाथे दद्वे ददे दद्वहे दद्महे उत्तमम् मन्त्रिणः मन्त्रिणः ददति ददति आत्मनेपदे आत्मनेपदी ददते ददते मन्त्रिणः ददति मन्त्रिणः ददते सम्यक् मन्त्रिणः इति बहुवचनं मन्त्री मन्त्रिणौ मन्त्रिणः अतः मन्त्रिणः ददति मन्त्रिणः ददते अहं ददामि अहं ददे ददे अहं ददामि अहं ददे वयं दद्मः वयं दद्महे वयं दद्मः वयं दद्महे धनिकः ददाति धनिकः दत्ते दत्ते धनिकः ददाति धनिकः दत्ते
त्वं ददासि त्वं दत्से त्वं ददासि त्वं दत्से उत्तमं सम्यक् वनजा धन्यवादः नमस्कारः महोदय दादातु दुदायधाने दादाने आत्मनि परस्मैपदी परस्मैपदरूपाणि परस्मैपदरूपाणि ददाति दत्तः ददति ददासि दत्तः दत्थ ददामि दद्वः दद्मः परस्मैपदरूप आत्मनेपदरूपाणि दत्ते ददाते ददते दत्से ददाथे दद्वे ददे दद्वहे दद्महे तौ दत्तः तौ ददाते उत्तमम् सुहृदः ददात् सुहृदः ददति ददते सम्यक् सुहृदः ददति सुहृदः ददते आवां दद्वः आवां दद्वहे उत्तमम् युवां दत्तः युवां ददाथे ददाथे सम्यक् यूयं दत्त यूयं दद्वे दद्वे सम्यक् उत्तमम् ओके सो इदानीम् अनुवादः करणीयः सौम्या हरि ओम् the teacher gives the boy a book अध्यापकः पुस्तकं बालकं ददाति बालकं not बालकं which vibhakti for dadati the recipient is okay बालकाय पुस्तकं ददाति उत्तमम् अध्यापकः बालकाय पुस्तकं ददाति और दत्ते सम्यक् धन्यवादः श्रीरञ्जनी नमस्कारः भगिनी Kings gave cows to the scholars. Rajanah vidvamsam चतुर्थी विद्वान्भिः विद्वद्भ्यः sorry विद्वद्भ्यः गवां ददाति राजानः बहुवचनं राजानः ददति ददति राजानः विद्वद्भ्यः गाः गां गावौ गाः गाः ददति दत्ते ददते ददति और ददते सो नृपाः ददति और राजानः ददति ददते सो पंडितेभ्यः गाः ददति और ददते सम्यक् मालती सारनाथन Namaste, Bhagini. How much money will you give me? Bhavan. Khati. Money. Khati. Khati Rupakani. रूप्यकाणि रूप्यकाणि मां ददति ददते
Bhavan. So Bhavan. Dadati. Bhavan. dadati. Kati rupyakani mam dadati atava mam datte. Not mam, not Dvitiya. Chaturthi. Will you give me? Na? Will you give me Chaturthi? Mahyam. Samyak. Punaha vadami. Bhavan kati rupyakani mahyam dadati atava datte. Datte. Samyak. Can you use tvam instead of bhavan? Tvam. Tvam kati rupyakani mahyam dadasi atava datse. Samyak. So tvam mahyam kati rupyakani dadasi or datse. So rupyaka is countable, so we say kati. We say just dhanam, how much. So kiyat dhanam dadasi or datse. Dhanyawad. Kiyat dhanam. Kiyat dhanam or kati rupyakani. How many rupees or how much money. So the difference between countable and uncountable. That is, so kiyat and kati. Kati is how many, kiyat is how much. Dhanyawad. Samyak. Vijaya. We will give clothes to the poor. Vayam vastrani निर्धनेभ्यः दद्मः दद्महे. Samyak. Dadmaha. Sorry. We dadmaha or dadmahe. It is plural. I think I meant to give this. Samyak. So vayam nirdhanebhyaha or daridrebhyaha vastrani dadmaha or dadmahe. Okay. एकः श्लोकः अस्ति. दाधातुः अत्यन्तं प्रसिद्धः. सर्वत्र तस्य प्रयोगः बहुत्र भवत्येव. किन्तु कश्चित् सुन्दरः श्लोकः वेदान्तदेशिकानां. वेदान्तदेशिकाः विशिष्टाद्वैतसिद्धान्तस्य आचार्याः. अपि च तर्कशास्त्रे महती गतिः. कवितार्किकसिंहाय इति श्लोकः अस्ति. सः कविः तार्किकः. कविषु अपि सिंहः, तार्किकेषु अपि सिंहः. सिंहसदृशः अत्यन्तं प्रबलः. तेषां बहवः ग्रन्थाः सन्ति, बहवः श्लोकाः, अतिसुन्दराः श्लोकाः तैः विरचिताः सन्ति. तत्र वैराग्यपञ्चके क्षोणीकोणशतांशपालनकला दुर्वारगर्वानलक्षुभ्य क्षुद्रनरेन्द्रचाटुरचना धन्यान्न मन्यामहे. So it's an example how his words flow. The whole thing is one samastapada. Kshoni kona shatamsha palana kala durvara garvanala kshubhyat kshudra narendra chatu rachana dhanyan na manyamahe. Devam sevitumeva nishchinumahe yosau dayaluh pura dhana mushtimuche kuchela munaye datte smavitte shatam. It's a very nice shloka. He says, I do not want to praise some small king. Right? In those days, it was very common. Ye kavayah asan, te rajnyam stutim kritva rajabhyah dhanam prapnuvanti sma. Te rajanaha uttamaha va nava kathanchit tesham santosha jananartham stotrani virachayya tatah dhanam prapnuvanti sma. Kintu vedanta deshikaha vadanti kshoni kona. Kshoni ityukte bhumihi. Kona is a corner, one corner of the earth. Shatamsha, shatamsha refers to 100th, that is 1%. So there is one small corner of the earth, and even there
1% of that corner. Palana Kala. So they are ruling over such a small portion of the earth. So you have the huge earth. There you have one kona, a corner, and a shatamsha, 100th of that particular corner. Palana Kala, just by ruling over such a small or trivial thing, Durvara Garvanala. But how much of arrogance? Durvara is that which cannot be contained. That is overflowing arrogance. So many times we don't gain that perspective. What we are doing is so small, so trivial, but we feel a lot of arrogance over that. So Durvara Garvanala Kshubhyat. That is literally your boiling with that arrogance. Kshudra Narendra. So such small or trivial kings. Chatu Rachana. Chatu Shloka. Chatu Shloka are clever shlokas which are meant to please such small kings. Dhanyan. So by that only some of the poets consider themselves as great or very blessed. So Kshoni Kona Shatamsha Palana Kala Durvara Garvanala Kshubhyat Kshudra Narendra Chaturachana Dhanyan Na Manyamahe. So we do not care for such poets. Who are those poets? They are those who praise kings. What sort of kings? Kings who are overflowing with arrogance just by ruling over 1% of some small corner of the earth. That is, it's a very important. Vairagya Panchakam iti granthasya nama. Yada asmabhihi stotram kriyate stutyadi, tatra the stutya, the subject, the object of praise should also be worthy of it. Great. Yada bhagavantaha stavanam kriyate tatra prayojanam bhavati. Etadrisha kshudra nripanam stavanena kimapi na labhyate. Kimartham, what they have is so less. What is it that they can give? Instead, devam sevitumeva nishchinumahe. We decide to serve that Bhagavan. Yosau dayaluhu. What sort is he? Very compassionate. Pura dhana mushti muche kuchela munaye datte sma vitte shatam. What sort of Bhagavan is he? Narayana. Vitte shatam datte sma. There's a word play. Vittesha. Vittesha is Kubera, the lord of the treasurer of the devas. That is Dhanadaha. He is the one who protects the treasure of the devas. That is Kubera. That is extremely wealthy. So Vitteshatam datte sma. Datte sma. Bhutakalartham sma. And datte is dadhatu. He who granted such wealth to whom? Dhana mushti muche kuchela munaye. Such a beautiful expression. Kuchela or Sudama, who came with mushti. Mushti is one fist of dhana. Dhana is the puffed rice, the aval or pohar, whatever we call it. So dhana mushti muche. Dhana mushtim munchati dadati. What did Kuchela have to offer to Krishna? He had just a fistful of puffed rice. But just by receiving that, he gave the entire wealth or whatever the greatest possible wealth to Kuchela. So in case of Krishna, what he expected or got was very less. What he gave was a huge amount, a lot. Whereas in contrast, for all these kings, they expect so much, but what they give is very, very less or trivial. Because what they have is only that much. Kshoni Kona Shatamsha.
So dhana mushti muche kuchela munaye datte sma vitteshatam. The chaturthi with da dhatu, very important. As we saw in the exercises, many people have the tendency to use dvitiya with that. So the object is dvitiya, that is dhanam dadati, vastram dadati. But the person to whom it is given is chaturthi vibhakti. So dhana mushti muche kuchela munaye datte sma vitteshatam. So just one rare shloka, but it's, you see the kind of elegance of words of great poets. So the question, can dhanyan also mean rewarded? Yes, dhanya, dhanam arhati iti dhanyaha. So just by composing the chatu shlokas, they feel themselves blessed because the kings will give something, some small trivial thing in reward. So the dhvani is, just by praising the such kings, you get something, some reward is already there. So if you praise the one Bhagavan who is ready to bestow so much of wealth, why not do it? Why get stuck with the smaller stuff? Okay. Agre gachamaha. The next gana 1, 2, 3, 4. 1 and 4 we have already covered under the regular ganas. The second gana adadi and the third gana juhotyadi, we have seen the pattern. Idanim swadi ganaha panchamaha ganaha asti swadi ganaha. So the same pratyayas titaha anti sitaha tha mi vahamaha. So ati is only for the third gana, otherwise everywhere we feel anti, we hear anti. Te ate ate, se ate dve, eva he mahe. These are the pratyayas of swadigana. Swadigane vikarana pratyayah asti shnu iti vikarana pratyayah, nu iti bhavati. Chittur dhatu manjari pustake asya ganasya eka eva dhatuhu asti vrunya varane iti dhatuhu. Vrunya, varanam ityukte to select, to choose, to ask for, to pick ityadi. Vara is a boon. So what we choose or what we select is called, that is by the meaning of the dhatu. Ubhayapadi dhatu asti. So when we add vr and nu, there is a natva. Because of the influence of the rikara, it becomes vrunu. Vrunu iti angam bhavati. To that we have to add these pratyayas. Okay. Then there is one more very popular dhatu. Tatra aap dhatuhu yadyapi pustake nasti tathapi bahudha upayujyate ataha vayam tasyapi rupani pashyamaha. Aap dhatuhu aap nu apnu iti bhavati. Okay. So we will try to learn these two dhatus in this gana. Tatra adau vruny varane iti dhatuhu vrunu ityasti. So the same ti, si, mi, there is guna. Guna ityukte atra vrnu u ityasti. Ukarasya sthane okaraha bhavati. Vrunoti, vrunoshi, vrunomi. So vrunu gets converted to vruno. That is guna for ti, si, mi. The first three only. Everywhere else you see the vrunu. Vrunoti, vrunoshi. Si ityasmat purvam okarah asti ataha shi iti bhavati vrunomi. Anyatra sarvatra vrunu iti bhavati. So vrunu taha, vrunu anti, vrunvanti. Yan sandhi bhavati. U plus a. Ukarasya achipare yanadeshaha vakaradeshaha bhavati. So vrunutaha vrunvanti. Vrunu te, vrunu ate, vrunvate.
So you are doing yan everywhere. Wherever there is yellow, there is yan sandhi. So vrinoti vrinutaha vrinvanti, vrinoshi vrinuthaha vrinutha, vrinomi, vrinuvaha vrinumaha. There is nothing special there. But for va and ma, ukarasya lopaha vikalpena bhavati. So vrinuvaha vrinvaha vrinumaha vrinmaha. वृणुते वृण्वाते वृण्वते वृणुषे वृण्वाथे वृणुध्वे वृण्वे वृणु ए becomes वृण्वे वृणुवहे वृण्वहे वृणुमहे वृण्महे वकार मकारयोः परयोः उकारस्य विकल्पेन लोपः भवति. That is the special thing. The yellow ones are all yan sandhi, which we should learn to do the sandhis on the go. So pratyayah asti chet. So you have ti si mi ityatra okarah bhavati. Vrinoti vrinoshi vrinomi. Vrinutaha vrinu anti. When you do yan, wherever the pratyaya starts with an ach aswara, there is yan sandhi. So vrinvanti, vrinoshi, vrinuthaha vrinutha, vrinomi, वृणुवः वृण्वः उकारस्य लोपः विकल्पेन भवति. वृणुमः वृण्मः. वृणुते वृण्वाते वृण्वते वृणुषे वृण्वाथे वृणुध्वे वृण्वे वृणुवहे वृण्वहे वृणुमहे वृण्महे. मुत्तुलक्ष्मी भगिनी. वृणोति वृणुतः वृण्वन्ति वृण्वर्णे व्रीवर्णे परस्मैपदरूपाणि लट्लकार परस्मैपदरूपाणि. वृणोति वृणुतः वृण्वन्ति वृणोषि वृणुतः वृणुतः वृणुथ वृणुवः वृण्वः वृणुमः वृण्मः. व्रीवर्णे आत्मने लट्लकार आत्मनेपद रूपाणि. वृणुते वृण्वाते वृण्वते वृणुषे वृण्वाथे वृणुध्वे वृण्वे वृणुवहे वृण्वहे वृणुमहे वृण्महे. सम्यक्. नारी वृणोति वृणुते. वृणोति परस्मैपदरूपाणि वदतु. नारी वृणोति. नार्यौ वृणुतः वृणुतः नार्यः वृण्वन्ति. त्वं वृणोषि युवां वृणुतः यूयं वृणुथ. अहं वृणोमि आवां वृणुवः वृण्वः वयं वृणुमः वृण्मः. उत्तमं. सम्यक्. मुक्ता भगिनी. व्रीवर्णे परस्मै रूपाणि. वृणोति वृणुतः वृण्वन्ति वृणोषि वृणुथः वृणुथः वृणुथ वृणोमि वृणुवः वृण्वः वृण्मः. Two forms. वृणो वृण्मः वृणुमः. वृणुमः वृण्मः. आत्मनेपदी रूपाणि. वृणुते वृण्वाते वृण्वन्ते वृण्वते वृण्वते वृण्वाथे वृण्वध्वे वृण्वे. नो वृण्वध्वे वृणुध्वे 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 वृणुवहे वृण्वहे वृणुमहे वृण्महे. वृणुवहे वृण्वहे वृणुमहे वृण्महे. सम्यक्.
आत्मनेपदरूपाणि पुरुषः वृणुते वृणुते पुरुषौ वृण्वाते पुरुषाः वृणुते पुरुषाः वृण्वते वृण्वते वते त्वं वृणुषे वृणुषे युवां वृण्वाथे यूयं वृणुद्वे वृणुध्वे अहं वृण्वे वृण्वे आवां वृणुवहे वा वृण्वहे सम्यक् वयं वृणुमहे वा वृण्महे उत्तमं सम्यक् धन्यवादः इदानीं रामचन्द्र महोदय प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ हाँ रूपाणि आदौ रू धातोः परस्पैपदिरूपाणि वृणोति वृणुतः वृण्वन्ति वृणोषि वृणुतः वृणुत वृणोमि वृणुवः वृणुमः वृण्वः वृण्मः रू धातोः आत्मनेपदिरूपाणि वृणुते वृण्वाते वृण्वते वृणुषे वृण्वाते वृण्वे वृणुवहे वृणुमहे वृण्वहे वृण्महे सम्यक् सः वृणुते वृणुते और परस्मैपदे वृणोति वृणुते वयं वृणुतः वयं उत्तमपुरुष वृण्वते नाट् प्रथमपुरुष उत्तमपुरुष वयं वृण्महे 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 वृणुमहे और वृणुमः वृण्मः so ma vayam is always ma okay so vrinumah vrinmah vrinumahe vrinmahe tvam runve runomi no that is aham vrunoshi runoshi runushe vrunushe samyak taha runutah runvate वृण्वते is correct बहुवचन बहुवचन वृण्वन्ति वृण्वन्ति वृण्वते उत्तमम् अहं वृणोमि वृण्वे वृण्वे अहं वृणोमि वृण्वे सम्यक् प्रिया भगिनी नमस्ते भगिनी वृ धातोः वृण् वरणे उभयपदी परस्मैपदिरूपाणि वृणोति वृणुतः वृण्वन्ति वृणोषि वृणुतः वृणुत वृणोमि वृणुवः वृण्वः वृणुमः वृण्मः आत्मनेपदरूपाणि वृणुते वृण्वाते वृण्वते वृणुषे वृण्वाते वृण्वद्वे not वृण्वद्वे वृणुद्वे वृणुद्वे अस्तु महोदय एकवारं I will tell again महोदय वृणुषे वृणुवाते वृणुद्वे वृण्वे वृणुवहे वृणुवहे वृण्वहे वृणुमहे वृण्महे सम्यक् जनाः वृण्वन्ति परस्मैपदी
मध्ये आत्मनेपदी मध्ये जनाः वृण्वते वृण्वते जनाः वृण्वन्ति जनाः वृण्वते आवां परस्मैपदी मध्ये आवां वृण्वः अथवा वृणुवः आत्मनेपदी मध्ये आवां वृणुमहे वृणुवहे वृण्वहे वृण्वहे सो वृण्वः वृणुवः वृण्वहे वृणुवहे तौ तौ वृणुतः तौ वृण्वाते तौ वृण्वाते वृण्वाते वृणुतः वृण्वाते ताः वृण्वन्ति ताः वृणुते ताः वृण्वते वृणुवते वृणुवते वृण्वते वृण्वते यूयं वृणुथ यूयं वृणुथ अथवा यूयं वृणुद्वे वृणुध्वे यूयं वृणुथ यूयं वृणुध्वे सम्यक् धन्यवादः ओके जस्ट अ मोमेंट प्रजक्ता यानी people choose leaders. People is janaha leaders is नेतारः नेतॄन् नेतारः जनाः नेतारः वृण्वन्ति वृण्वन्ति वृणुते वृण्वते वृण्वन्ति और वृण्वते नेतारः इज प्रथम वी नीड द्वितीय नेतारं नेतारौ नेतारं नेतारौ नेतॄन् पितॄन् right so नेतॄन् or नायकान् that's an easier word so जनाः नायकान् वृण्वन्ति or वृण्वते we'll slightly try to extend the sentence people choose leaders through election इत्यस्य किं पदं ज्ञायते वा निर्वाचनम् जनाः नायकान् निर्वाचने वृण्वन्ति निर्वाचनात् और निर्वाचनेन तृतीय निर्वाचनेन सो जनाः निर्वाचनेन जनाः नायकान् वृण्वन्ति और वृण्वते ओके सो slightly more so in democracy इत्यस्य is लोकतन्त्रम् और प्रजातन्त्रम् लोकतन्त्रे जनाः नायकान् निर्वाचनेन वृण्वन्ति उत्तमम् सो लोकतन्त्रे और प्रजातन्त्रे जनाः नायकान् निर्वाचनेन वृण्वन्ति और वृण्वते सम्यक् so this is how we can go on extending sentences
Okay, so yada dirgham vakyam rachaniyam tadapi adau first take the core. Okay, so kartru karma kriya is the core of a sentence. So once we get that right, you can add on different components using the correct vibhaktis. Okay, so okay, there are a couple more sentences. We'll then move on. Shirisha. Namo Namo Mahodaya. Hmm. The two asuras ask for immortality. Dvau asurau ask immortality. Amaratvam. Amaratvam. Prich ask is Vridhatu. No, no, it is vrid. Oh, okay. Dvau asarau amaratvam vrunutaha vrunvate. Uttam. So asurau amaratvam vrunutaha or vrunvate. So vru is used to ask for something, that is to choose. When the deity says choose some vara, they asked for it. Dhanyavad. Ha. Itopekam. Sorry, Mahodaya. Okay. The woman selects saris at the shop. The woman Nari apane shatikam vrunoti or vrunute. Shatikam bahuvachana. Saris. Shatika malaha. Shatikaha vrunoti. So Nari or Mahila apane shatikaha vrunoti vrunute. Samyak. So Brahmavaivarta Puranam iti Purane ekam vakyam asti. Vrunoti vibhavam yohi sakshan mam prapya mandadhihi mayaya vanchitas sopi vishamatyamritam tyajet. Devi vadati kashchit bhaktaha bahukalam tapah krutva anantaram devyaha samipe aishwaryam pritchati. So having done penance, severe penance for a long time, he asks for wealth and the kingdom and so on. So Devi says, Yohi sakshat mam prapya, having obtained me or my darshana, yaha mandadhihi. Mandadhihi is not very intelligent. Vibhavam vrunoti. He who asks for or he who chooses that very transient wealth over me. So saha mayaya vanchitaha. He is a person who is deluded by maya because he is not able to discriminate what is truly worth and what is not. So visham atti. So we have seen atti. Visham atti amrutam tyajet. Having abandoned amrita nectar, it is as if he is partaking of poison. So sakshan mam. Sakshat mam ityatra anunasika sandhihi asti. So visham atti adabhakshane prathama purushaha. The last one, we can do it very quickly. The ap dhatu. So ap dhatu and shak dhatu. These are both very popular dhatus of the fifth gana. It has forms very similar, right? So apnu. So ti, si, mi, you have the guna. Apnoti, apnoshi, apnomi. Like vrunoti, vrunoshi, vrunomi. Apnoti, apnoshi, apnomi. Apnutaha, apnuvanti. So the only thing is here, instead of yan. See, sandhis always follow a phonetic principle. You already have apnu. Again, doing yan sandhi, apnvanti is very difficult to pronounce. So it becomes apnuvanti. Madhye vakaraha bhavati.
Instead of vrinvanti, you get apnuvanti. U is still there and a vakara is added. Apnoshi, apnutha, apnutha, apnomi, apnuvaha, apnumaha. Dhatuhu halantaha asti chet. So the key principle is in the fifth gana, if the dhatu is halanta, that is ending in a consonant, there is no lopa. So apnuvaha, apnumaha. Shak, shaknuvaha, shaknumaha. If it is a ajanta dhatu like vr or like chi, chinoti, chinutaha, chinvanti, chinoshi, chinuthaha, chinutha, chinomi, chinuvaha, chinvaha, chinumaha, chinmaha. Ajanta dhatus behave like vr, halanta dhatus behave like ap. Okay, so very simple forms. Same thing is for shak. Shaknoti, shaknutaha, shaknuvanti, shaknoshi, shaknuthaha, shaknutha, shaknomi, shaknuvaha, shaknumaha. Okay, so we will quickly go through. The ap dhatu, it is only a parasmaipadi dhatu, so only parasmaipada forms. Indrani Rao. Namaste Bhagini. आप धातोः परस्मैपदरूपाणि आप्नोति, आप्नुतः, आप्नुवन्ति, आप्नोषि, आप्नुतः, आप्नुता, आप्नोमि, आप्नुवः, आप्नुमः. सम्यक्. कविः आप्नोति. कविः कवी आप्नुतः. कवयः आप्नुवन्ति. त्वम् आप्नोषि. युवाम् आप्नुतः. यूयम् आप्नुत. अहम् आप्नोमि. आवाम् आप्नुवः. वयम् आप्नुमः. आप्नुमः. सम्यक्. धन्यवादाः. गीता कृष्णमूर्ति. Shak dhatu, very similar forms. It's parasmaipada, not atmanepada, but yes. So the forms will be the same. Shak dhatu. Same. Shaknoti. Yes. Guruhu shaknoti. Tell the forms first. Okay. Shak dhatu. Shaknoti, shaknutah, shaknuvanti, shaknoshi, shaknutah, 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 shaknomi, shaknuvah, shaknumah. Samyak. Guruhu shaknoti. Guru shaknutah. Guravah shaknuvanti. Tvam shaknoshi. Shaknoshi. Yuvam shaknutah. Yuyam shaknutah. Aham shaknomi. Avam shaknuvah. Vayam shaknumah. Vayam shaknumah. Samyak. Dhanyavadaha. So there are a few exercises which I think you can go ahead and practice. I will upload the slides. Just a few announcements. We are taking a small break because the Chittoor exams are happening next week, and there are many people who are preparing for both level 2 and some for level 3. So next 2 weeks, there will be no classes. Please use it to catch up and especially to practice and solve the worksheets. If you have any backlog, you can use it to catch up. So after the break, we will resume classes from 18th March, Tuesday. Whoever is taking the Chittoor exams, either offline or online, if you have applied, you should have received a confirmation. If you have not received, please check your email.
in your spam or other folders. If you have not received, please reach out to us immediately. We will look into it. Okay. So next we will have the live class only on 18th March. Others, for Chittoor exam, if you have taken, we will have one question answer or doubt session on Wednesday, coming Wednesday, which is 5th. Okay. गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोर्मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्